Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэри күнүскү таһаартан көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө күнүнэн маҥнай биэри сүрүн чааһыттан билсин. Саха сиригэр биир тыһыынчаттан тахса эдэр ыал олохторун холбуурга регистрацияны ааһан 5 тыһыынча солкуобай төлөбүр ыллылар. Кыайыы кыыһар знамята Үөһээ Бүлүү улууһугар айаннаан кэллэ. Амма улууһун тыа хаһаайыстыбатын салалтатын үлэһиттэрэ хотон үлэтигэр субуотунньукка таҕыстылар. Саха сирэ Узбекистаны кытта бииргэ үлэлээһиҥҥэ туризмын эрэ муҥурданыа суоҕа. Бииргэ үлэлээһиннэр атыы-эргиэн, үөрэх уонна култуура сайдыытыгар туһуланыахтара. Узбекистан туризмын кэмитиэтин председателин бастакы солбуйааччы Джамшит Абдусаламов дойду туризм экэниэмикэ сайдыытын биир стратегическай хайысхатынан буоларын бэлиэтээтэ. Маны тэҥэ Узбекистан делегацията Дьокуускайга сылдьан Саха сирин салалтатын кытта мэдиссиинэ, спорт эйгэтигэр бииргэ үлэлээһиннэр инники кэскилин, Саха сирин уонна Узбекистан икки ардыларыгар табаар эргиирин судургутуу уонна элбэтии боппуруостарын дьүүллэһиэхтэрэ. Саха сиригэр 1030 эдэр ыал олохторун холбуурга регистрацияны ааһан 5 тыһыынча солкуобай төлөбүр ыллылар. Маннык төлөбүр Саха сиригэр бу сыл тохсунньу ыйыттан бэриллэр төлөбүр ыларга сорох ирдэбиллэргэ сөп түбэһиэххэ наада. Ол курдук кэргэнниилэр 25 саастаах буолуохтаахтар, иккиэн Саха сиригэр олоруохтаахтар, онтон ыал буолуу регистрациялааһына 2024 сыл тохсунньу маҥнайгы күнтэн ааҕыллар. Ону таһынан бастакытын ыал буолуута буолуохтаах дьиэ кэргэттэр регистрацияланан баран, сыл аҥаарын устата биир кэмнээх төлөбүрү ылыахтарын сөп. Кыайыы кыыһар знамята Үөһээ Бүлүү улууһугар айаннаан кэллэ. Үс күн устата нэһилиэктэринэн, оскуолаларга, араас тэрилтэлэргэ көрсүү митиннэрэ буолуоҕа. Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү кыраныыссатыгар улуус баһылыктара туттарыстылар. Улуу Кыайыы ытык бэлиэтин улуустарынан бэрсиһэн дьон-норуот биир сомоҕо буолар санаата бөҕөргөтүллэр, эйэлээх олоҕу уһансыбыт бэтэрээннэрбитигэр өрүү сүгүрүйэ махтанар санаабыт уостубат. Үөһээ Бүлүү улууһуттан 2163 саллаат ыҥырыллан дойдуларын көмүскүү уоттаах сэриигэ барбыт дьоруойдуу быһыылара үйэлэргэ умнуллубат. Үөһээ Бүлүүбүт улууһугар ыаллыы сытар Бүлүү улууһуттан знамяны бүгүн туттубут. Бүгүҥҥү тэрээһин хаамай үөрүүлээх күнэ буолар биһиги бу тыл ветераннарбытын, инники көлүөнэ сылдьыбыт сэрии ветераннарбытын ахтар санаан ааһар күммүт буолар. Знамяны Кыайыы сылыгар аналлаах Кыайыы знамятын туттараллар Үөһээ Бүлүүтээҕи ис дьыала отделын сотрудниктара. Нэһилиэктэргэ Кыайыы знамятын көрсөр миитиннэргэ анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ кыттыыны ыллылар. Ороһу нэһилиэгин олохтооҕо Александр Семенов элбэх оҕолоох ыал аҕата. Бу оҕолор хайаан да билиэхтээхтэр. История ити улахан кыайыы буолла ити дойдубут кыайыыта. Аҕа дойду кыайыыта. Фашистары кыайбыппыт. Ол тугун ото оҕолор хайаан да билиэхтээхтэр. Оны чиҥэтэн, чиҥэтэн маннык кыһыл знамяны маннык дэриэбинэлэринэн аһардаллара үчүгэй. Сэрии кыттыылаахтарын огдооболоро, тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии оҕолоро, убаастабыллаах аҕам саастаах улуус олохтоохторо Кыайыы 80 сылын көрсө тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар. Кыайыы күнүн уруйугар, айхалыгар уонна урукку олох кыһалҕатын кэпсээннэригэр иитиллибит, ону олох иҥэрбит киһи буоламмын баччааҥҥа диэри маннык тэрээһиннэри көтүппэппин, оҕолорго төһө кыайарбынан кэпсии, тириэрдэ сатыыбын. Аны күһүн аҕа уонус хаарбу, аҕа уон мунтуолуом. Дьонон Улуу Кыайыыны кытары тэҥҥэ төрөөбүт киһибин диэн бэйэбин билинэбин. Үлэлии сылдьабын. Онон оҕолорго аҕыйах хонуктаахха диэри бу бэтэрээннэр ахтыыларын туома куолаһым титирэстээн ыла-ыла аахтым. Олунньу 19 күнүгэр өрөгөйдөөх эстафета Ньурба улууһугар салҕыы айанныаҕа. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүлүү улууһугар ситэриилээх былаас органнарын ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуота саҕаланна. Ол курдук рабочай бөлөх түөрт хайысханнан оройуон бары нэһилиэгин хабан, ыытыллыбыт үлэ-хамнас түмүктэрин билиһиннэриэҕэ, үс күн устата олохтоох нэһилиэнньэни көрсөн ыйытыылары, этиилэри истиэҕэ. Бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Сергей Местников салайааччылаах бөлөх отчуоту Көн Хампа нэһилиэктэриттэн саҕалаата. Манна социальнай объектары, олорор дьиэлэри тутууттан саҕалаан, тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар тиийэ үгүс элбэх ыйытыы киирдэ. Дьоҥҥо-сэргэҕэ үлэ-хамнас түмүгүн туһунан билиһиннэриэхпит. Ону тэҥэ дьон-сэргэ этиилэрин, санааларын истэммит, бэйэбит инники үлэбитигэр сирдэтинэр былаан торун оҥостоммут үлэлиэхпит. Нэһилиэк историятын, культуратын кытта билсэн баран, бу Дьөккөн нэһилиэгэ олус баай историялаах уонна биллэр-көстөр дьоннордоох үлэ геройа, сэрии геройа төрөөн үөскээн, үлэлээн хамсан ааспыт сирдэр эбит. Уонна бу кыра нэһилиэктэр билигин даҕаны инникитин сайдар кэскиллээх, элбэх саҥаны этиини киллэрбиттэрэ киһини үөрдэр. Хатас үөрэнээччилэрэ иҥэмтиэлээх бородууксуйаны аан бастаан икки аҥаар сыллааҕыта таһаарбыттара. Уонна сыл ахсын арааһын эбэн иһэллэр. Бу туһунан биһиги устар бөлөхпүт билистэ. Хатас оҕолоро балык бороһуохтаах кыра мөһөөчүктэри обургу соҕус бакыаттарга хаалыылар, сып-сап тутталлар, үөрүөхтэр. Иҥэмтиэлээх продукцияны биир ый бэлэмнэһиэхтэрэ. Бу пакетка 5 штук отар, биир инсул курдук хайаҕат. Вот туолбат, оны үчүгэйдик хайыт сабабыт, пайкалыыт. Бу бастаан бу наклейкатын оҥоһуллар, маны кырыйабыт, аны клейдээн биһэр. Ити эттэххэ дөбөҥ, үлэтэ хара баһаам, соо балыгы иһин-үөһүн ороон, буһаран-хатаран эрийэн, бороһуох буолуор диэри илдьи ныһыйаллар, бөһөөччүктүүллэр. Ону оргуйбут ууга суурайдахха оһоххо буспут курдук амтаннаах миин буолар. Икки аҥаар сыл иһигэр соо балыктан 38 тыһыынча бородууксуйаны таһаардылар, аны Кыайыы күнүн иннинэ 7 тыһыынчаны байыастарга ыытыахтаахтар. Манна ханыылаһар ньыманан уулаах отону бороһуох оҥорон, эмиэ суулаан, хаалаан кэбиһэллэр. Онтуйбут буллаҕына ити жмыхтан оҥоһуллар. Сиробун буллаҕына оскуола оҕолоругар пятница аайы день витаминизации диэн хайаабыппыт. Тэрийбиппит, онно оҕолор кэлэн морс иһэллэр сиробуттан. Уруок кэннэ оҕолор нэдиэлэҕэ иккитэ-үстэ мусталлар, сайынын Дьулуур лааҕырга сылдьан кучу оту үргээн, куурдан чэй оҥороллор. Өссө сүөһү иһин астаан-үөллээн атын бородууксуйаны таһаарарга санаммыттар. Проектаахпыт биһиги Супис Потрохов диэн бэйэбит национальный туохпут быстро растворим горячий кружка курдук. Ону оҥорбутар былааны бile туспа сыах туспа буолуон наада. Оскуола дьоҕус сыаҕар үөрэнээччилэр ый ахсын атастаһа сылдьаллар. Үлэлээбиттэрин суотугар дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө хамнас төлөнөр. Хатас үөрэнээччилэрэ онон бородууксуйаларын оҥорон, барытын табыгастаах буоллун диэн биир маннык хоруопкаҕа угаллар. Манна биһи көрөбүт кучу чэй баар, балык миинэ уонна отон уута. Ити барыта бакыаттаах, онон киһи итии ууга суурайан түргэнник иһэр. Екатерина Моцева, Айрита Махно, Хатас, Дьокуускай. Бу күннэргэ мал ууһун тыа хаһаайыстыбатын салалтатын үлэһиттэрэ Кэскил хаһаайыстыбаҕа хотун үлэтигэр субуотунньукка таҕыстылар. Маннык бычым улууска сылын ахсын ытыллар. Ол курдук быйыл бастакы саҕалааччыларынан тыа хаһаайыстыбатын салалтатын үлэһиттэрэ буоллулар. Кинилэр биир сомоҕо буолан Кэскил хаһаайыстыбаҕа күргүөмнээх, күүстээх көмө үлэтин ыыттылар. Биһи Амма улууһа тыа хаһаайыстыбатын улууһа буоларбыт быһыытынан хас биирдии нэһилиэккэ администрацияттан аҕалаан тэрилтэлэр бары тахханнар бу нэһилиэктэри үлэлии олорор тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга, баһааны хаһаайыстыбаларга уонна көмөлөһөллөр. Маладньа хотонугар биһи таххан суолуньуктуу дьыл бүгүн Ону таххаммыт бу ат оҕуһунан таххан тылсаах таһаарыытыгар от киллэритэ үрдэ ыарахан, онон дьоммутугар эргэбитигэр баҕаһыстыбыта күүс-көмө буолабыт. Чакыр нэһилиэгин олохтоохторо эмиэ сылга хаста да хаһаайыстыбаҕа кыралыын-улаханныын тахсан күүс-көмө буолаллар. Күһүн көһөн киирээһиммитигэр буолар, сыбахха буолар, күһүҥҥү сыбахха буолар. Онно тэрилтэлэрбит бары, Чакырбыт тэрилтэлэрэ бары кэлэннэр күүс-көмө буолабыт. Саах хабааһыныгар буоллун, эмиэ бу саах таһаарааһыҥҥа от киллэрээһиҥҥэ диэбит курдук. Кэскил хаһаайыстыба сүөһүлэрэ быйыл түөрт хотонунан кыстаан тураллар. Икки саҥа хотоҥҥо ыанньыктар тураллар, икки эргэ хотоҥҥо субан сүөһү кыстаан турар. Быйыл былааммыт улахан. Хаҥа хотон моонньаактарга диэн именно манныктарга туох тутаар гынабыт хотон. Ону ону тыа хаһаайыстыбатын управлениетыттан өйүөх өйүөх буолбута. Инньэ гынан быйыл оттон саҕалыктаахпыт уонна туох он үлэһиттэргэ дьиэ оҥоруохтаахпыт. Түөрт квартиралаах дьиэ оҥоруохтаахпыт. Онтон уопсайынан этэр буоллахха, Амма улууһугар быйылгы кыстык ыарахан соҕустук ааһан эрэр. Сайынын курааннаан, күһүн ардахтаан улуус кыстыкка 83% оттоох киирбитэ. Ону тэҥэ кур отун эбэн 85 бырыһыаҥҥа таһаарбыта. Ол да буоллар быйылгы кыстыгы этэҥҥэ туоруур соруктаахтар. Бу нэһилиэктэри, хаһаайыстыбалары барытын кэриттилээн бу кыстык хаамыытын көрдүүбүт. Ото биирдилээх хаһаайыстыбалар кэми отторо тиийбэт хаһаайыстыбалар бааллар. Ото сыалам иһин бу кыстыыта туруохпут диэн былааннаан олоробут. Бурдукпут, комикоруммут, эбиэспит бэйэбит кэнэ баар буолан, оппут булаҕына бүгүҥҥү туругунан 4,5% хаалла. Ити 10 тыһыынча тонна от. Ону таһынан быйыл мобильнай тэрээттэр оттообут отторун уонна плюс атастыбыт атын улуустартан. Бу курдук маннык хаһаайыстыбаларга көмөлөһөр үтүө бачыым кэһиллибэккэ салҕана турарыгар баҕардылар, итиэннэ улуус атын тэрилтэлэрин кыттыһалларыгар ыҥырдылар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Киин куоракка харбааһыҥҥа бастыыр иһин күрэх саҕаланна. Үс күн устата республика бары муннуктарыттан 89 спортсмен күрэхтэһиэ. Манна 14-тэриттэн үөһэ саастаах бастыҥ харбааччылар биэһэн 100-200 метрэҕэ бастыыр иһин киирсиэхтэрэ. Маны тэҥэ эстафетаҕа күөн көрсүөхтэрэ. Бастыҥнар Уһук Илиҥҥэ кулун тарайга ыытыллар күрэхтэһиигэ путевкалыахтара. Даҕатан эттэххэ, быйылгы күрэх Улуу Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйүгэр ананан ыытыллар. Бу маннаттан отбор диэн этиэххэ наада. Кыайбыттар кэлэр ыйга Дальнай Востокка Хаха сирин чиэһин бараннар көмүскүөхтэрэ. Биһиэхэ былырыын 26 кыһыл көмүс медали аҕалбыт буоллахпытына быйыл өссө результаппытын тупсарыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Спортсменнар бары күүстээхтэр, онон дьэ үчүгэй күрэхтэһии буолуоҕа диэн эрэнэбит. Оннуттан биһиэхэ плавание харбааһын көрүн Сахабыт сиригэр күнтэн күн күүһүрэр, тупсар, дьарыктаныан баҕалаах ахсаана сылтан сыл элбиир. Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр элбэх хайысхалаах спорт киинигэр боксаҕа Саха сирин чемпионата бу күннэргэ ыытыллар. Бокса федерацията иһитиннэрбитинэн республикабыт улуустарыттан уонна куораттарыттан 80-тан тахса спортсмен кыттыахтаах. Боксердар түөрт күн устата 13 ыйааһыҥҥа кыайыылаахтары быһаарсыахтара. Биир бастакыннан Горнай иһиригэр уотугар мирнай боксердара кэлэн күрэхтэһиигэ 17 буолан бэлэмнэнэллэр. Полуфиналлар уонна финаллар сүүрбэ, 21 чыыһылаҕа ыытыллыахтара. Отто бу биир рингынан буолуоҕа күрэхтэһии. Онно эбиттэн киэһэ болар, основной кисилэр. Онно оттон били хынньанааһынна аан биир күн хынньанааһынна аан диэн. Аты бу манна хаамы киэн туттар судьуйабыт тутту манна бу Семен Семенович Романцев российскай международный категориялаах. Оны сирискэйдаахтар оттон мин Парников Лука диэн кэлиэҕэ. Так первый категориялаах судьялар бааллар уонна бу судьяларбытын эмиэ үөрэттэрэ хайыы повышение квалификации бараллар. Күнүскү онуммут инник этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.